Ассаламу Ӏалайкум. Хьоме махкахой, хьоме вайнах. Со Турко махкара Ихсан Пилгер ву. Со хӀинца хӀара Турко махкахь болу мохк бегабар хилла меттигехь ву со, цӀа чун. Кхузахь вайнех шиъ эвла ю, Чардакхий, Баьхьалий эвла бохуш. Ӏуьйранна Чардакхехь вара со, хӀинца Баьхьалий эвла хьакхеча. ХӀинца кхузахь долу хьал бахьана царна цхьа-ши хӀума шуна эр дара ас. ХӀинца уггар хьалха вай Дайгӏа махкахь болу махкахой. Дела реза хуьлда шу кхузахь долу хӀара сингаттам бахьана царна, вайнехан, нохчешна, аша чӀогӀа сагатдой вайна хууш ду, дӀа а дош дой вайна хууш ду. Шуьгара хьадогӀуш долу телефонаш, мессажаш хьакхечна кхуза, везан Дела. Везан Дела, шу реза хуьлда, вай цхьаъ вежарий ду, цхьаъ ду вай. Цхьана меттигехь хуьлу сингаттам вайна массарна а хууш дуй, хуьлуш дуй вайна хууш ду. ХӀинца кхузахь долу хьал ас шуна доцу агӀор дийцур ду. ХӀинца кхузахь болу вайнехан тӀеюхур, йиъир, мелар агӀор, Дала мукъалахь, цхьа а сингаттам дац кхузахь.